damos la cordial bienvenida a tu programa Palabras de Vida Eterna. Te dejamos con la programación del día de hoy. Ha pe yvyty Paraguari desde los cerros de Paraguari ñakompartíta he'ẽvéa pe iretégui. Mba'épa la he'ẽvéa pe iretégui? Ha'e hína Ñandejára ñe'ẽ. Eju che ra'y jaguapy ápe ñañemongeta Ñandejára ñe'ẽre. Amaña hína pe Juan capítulo 7 versículo 37 pe he'i péicha, En el último gran fiesta Jesús se puso en pie y alzó la voz diciendo, Si alguno tiene sed, vengan, venga a mí y beba. El que cree en mí, como dice la Escritura, de su interior correrán ríos de agua viva. Iñinteresanteterei ko pasaje kóa. He'i ke ñane Santo Mesías, pe mbo'ehára, pe mbo'ehára imarangatuetéva, Itúva ombou va'ekue chupe ko mundo ape ári, oho hague oikórõ guare peteĩ aty guasu, ovy'apárõ guare héra Fiesta de los Tabernáculos, oĩva Levítico capítulo 23-pe. Ocelebra upéva hikuái ha pe último día, pe opakuetévo upéva upe árape ha'e oñembo'y hague ha oñe'ẽ hatã la hentekuérape, ikatu hag̃uáicha enterovéa ohendu. Ha mba'épa la he'íva chupe kuéra ñane Santo Maestro, pe mbo'ehára imarangatuetéva he'i chupekuéra, Oimérõ añete pende apytépe oĩ ijuhéiva he'i, Peju che rendápe ha pey'u. Che momandu'a ai Jesús ha Masías ohórõ guare Samáriape. Ha ojotopa peteĩ kuña Samariaguándi. Ha oñepyrũ oñemongeta hendie. Pe ñepyrũrã Jesús he'i chupe, Kuña, chemboy'umína. Pórke péva pe kuña oho onuhẽ y pósoi kuri. Ha upépe he'i chupe Jesús, Eme'ẽ che nde ymi. Ha péva pe kuña tuichaiterei voi oñemondýi pórke peteĩ judío noñe'ẽi Samariaguápe. Samaritano, Samariaguándi ha'ekuéra ndorekói conversación noñemongetaséi hikuái. Ha péva pe kuña he'i chupe, Mba'éicha piko nde judío eñe'ẽta chéve, che samaritana, he'i chupe. Ha mba'e he'i chupe ñane Santo Maestro? Ñane Santo Maestro he'i chupe, Reikuaánga'u ra'e, mávapa la oje'uréva ndéve pe y, nde aguei reje'uréta chéve. Ha la che la y ame'ẽtava ndéve, ha'éta pe y ome'ẽva nde tekove opave'ỹva. Ha mba'e ko mundo ape ári la hénte oipotáva? La mayoría yvypóra oipota pe tekove opave'ỹva. Che ko ako nde abuela, nde abuela ko 90 áñoma ombotýta. Péro ha'e nomanoséi, nomanoseiete voi, ndoipotái voi ni nemandu'a hese añemanórõ. Ko yvy ape ári yvyporakuéra oikoseve, la hekove capaz chupe ndopái. Péro péva pe tekove ndajatopái ótro hendápe. Péva pe tekove solamente ikatu ome'ẽ ñande Yeshua ha Mashiach. Ha'e añoite ome'ẽ ñande pe tekove opave'ỹva. Ha la ñane Santo Maestro he'írõ guare la Oimérõ pende apytépe iju'uhéiva peju che rendápe ha pey'úta. Ko mundo ape áriko ñande heta mba'e jareko uhéi. Alguno oreko uhéi omyanyhẽséva pe uhéi péva otra otra lája. Jahecha jahecha pe noticiero-pe mismo heta alguno osapukái. Y que queremos justicia, roipota justicia, roipota justicia. Pero heta gente ko oheka otro hendápe la justicia. La gente ko oheka otro lado pe y omanyhẽva chupekuéra. Pero pe y ñanemanyhẽva solamente ikatu ome'ẽ ñande Yeshua HaMashiach. Upévare ha'e he'i pe aty guasu oĩrõ guare Jerusalénpe, Oimérõ pende apytépe iju'uhéiva, peju che rendápe ha pei'úta. Ha péva pe y, pe kuña Samaria guápe he'i akue Jesúa, La y che ame'ẽa la héntepengo, péa opupúta hetepýpe ha ome'ẽta chupe tekove opave'ỹva, pe tekove opave'ỹva. Ha péa pe y reko oñe'ẽ ñande Jesúa ha Masías, ñane Santo Maestro. Ha pe y opave'ỹva ko ha'e pe tekove opave'ỹva ome'ẽva ñande ko ha'e hína pe vida eterna. Ñandejára ñe'ẽ. Upépe jatopa. Ñandejára ñe'ẽme he'i ke kóa ko ñe'ẽ kóa he'ẽveha eiretégui. Ha upévare nde reñepyrũ vove re'u kóa ko y, ja continuamente-ma re'use. Ha la Jesús ome'ẽséva ñande kóa ko y ha'e ikatu hag̃uáicha jareko pe tekove opave'ỹva. Ha siguiente versículo-pe he'i, El que cree en mí, como dice la Escritura, de su interior correrán ríos de agua viva. Pe jerovia orekóva che rehe he'iháicha pe kuatia ojehai akuépe, hetepy rupie he'i, opupu va'erã y oikovéva. Entonces mba'ére la heta gente ndopupúi la hetepy rupie pe y oikovéa? Amombe'úta ndéve che ra'y. Porque heta oheka Ñandejárape irreligión rupie, icostumbre rupie, igrupo rupie. Heta oĩ oheka ótro hendápe. Ha según oñembo'e chupekuérante oikuaa. Péro núnka ndohekáiva la oheka hag̃uáme pe tape añetetéva. Ha pe tape añetetévango ha'e la Ñandejára kuatiañe'ẽ. Ñane mbo'ehára imarangatuetéva he'i ñande ko'ápe, La orekóva cherehe jerovia, pe kuatia jehaípe he'iháicha, hetepy rupie opupu'arã pe y oikove añetetéva. He'ise ke ñande ikatu hag̃uáicha jareko jerovia añetetéva, jareko'ã jerovia he'iháicha kuatiañe'ẽme. Kuatiañe'ẽme oheja va'ekue ñande Ñandejára ojehaipyre. Upépe ñañandúta ñane korasõme añetete oĩha pe y opupúva ha ndaikatúi ñaguerekokirirĩ. Péva pe y ñanemopotĩ, pórke ha'e osyry, osyry. Ha la ýko ojepuru ñañemopotĩ hag̃ua. La ýko ojepuru ikatu hag̃uáicha pe uhéi jarekóva opa ñandehegui. Atopa peteĩ kuimba'e héra Felipe. Felipe ha'e kuri Jesúa pe osegi akue avei. Peteĩ árape ñane maestro ohenói chupe. Ñane santo maestro ohenói chupe. Ha osegi chupe. Ha upe rire ha'e ojotopami peteĩ kuimba'e, Felipe ojotopa peteĩ kuimba'e héra Natanaélndi. Natanael he'i. Ha ojotopa hikuái. Ha mba'épa Felipe he'imi Natanaélpe? Capítulo 1 de Juánpe he'i ke Felipe, versículo 45-pe Felipe ojotopa hague Natanaélndi. Ha he'i chupe, Rotopamíngo! Rotopamíngo pe Moisés oskrivi akue hese pe léipe, ha upéicha avei umi profetakuéra enterovéva oskrivi akue hese. Ha'e a Yeshua, Nazaretgua. Rotopamíngo he'i pe oĩva Moisés kuatiañe'ẽme, Moisés ohai'akue hese. Moisés ha umi profetakuéra oskrivi'akue hese. Ñande jajotopa hag̃ua ñane ñane Santo Maestro-ndi, jajotopa porã hag̃ua hendie, ñande añetehápe jajotopa hendie pe Moisés ha umi profetakuéra ohaihaguéicha hese. Upépe jajotopáta añete ko Mesías kuándi. Mba'érepa péicha oĩ ñande Ñandejára kuatiañe'ẽme? Pórke maymavavéngo ndojotopái ko ñane Santo Maestro-ndi, ndojotopái ko Yeshua HaMashiach, ko Mesías kuándi. Mba'ére? Pórke ndohekái chupe la kuatia ohai akue Moisés ha lo proféta oheja akue ñandéve. La upépe ejotopárõ hendie añetehápe ha'e nde rehayhúta ko Ñandejára remimbou kuápe, rehayhuetereíta chupe. Upépe ae ikatúta nde reikuaa la imborayhu ha'e orekóva ñanderehe, ha nde avei rehayhúta chupe. Natekotevẽi avave nde kutukutu rehayhu hag̃ua chupe, síno ke nde retepyimímo opu'ãta pe mborayhu ikatu hag̃uáicha rereko hese. Ha revy'aitereíta hendie. Ko Felipe kuánko ovy'aiterei. Ha ojotopárõ guare hi'angirũ, héra Natanaélndi, ensegídama he'i chupe tuichaháicha omombe'u chupe, Rojotopamíngo pe karai Moisés ha profetakuéra oskrivi va'ekue hese. Tuichaiterei mba'e Felípepe g̃uarã. Upéicha avei ñande jajotopa ha'óra ko Mesías kuándi, la Moisés ha profetakuéra oskriviháicha hese, añetehápe ñamomba'eguasúta Tupã Ñandejárape. Ha he'i ke el mismo Yeshua he'i avei Ñandejára kuatiañe'ẽme, La peleérõ la Moisés ha pekreérõ la Moisés oskrivi akuére, añetehápe pekreéta avei cherehe. Péro ndapekreéirõ la Moisés oskrivi akuére, upéicha avei ndapekreemo'ãi cherehe. Entónse ñande jajerovia porã hag̃ua Ñandejárare, jajerovia porã hag̃ua ko Mesías kóva ñane Sánto Maéstrore, jajotopárã hendie Moisés ha profetakuéra oskrivi haguéicha hese. Ha mba'e piko la oskrivi akue la Moisés? Bueno, ndaikatúiko aexplikapa nde, hetaitereíngo ha'e oskrivi akue hese. Enterovetéa lívro ha'e oskrivi akue, los cinco lívrope oñe'ẽ ñane Sánto Maéstrore. Bueno, jahecháta Bereshípe. Bereshípe, Génesis capítulo 3-pe versículo 15-pe he'i péicha, Che ouarãha peteĩ kuña ñemuñare opyrũarãha mbói akã ári. Péicha he'i ñande Génesis capítulo 3 versículo 15-pe ja oskrivíma akue hese, ke kuña ñemuñarégui onasearã peteĩ kuimba'e opyrũarãha mbói akã ári. Ha la kuñáko ndorekói ñemuñare, kuimba'énteko la orekóva. Péro ko'ápe oafirma de ke kuña ñemuñaréi osẽarãha peteĩ opyrũaha mbói akã ári. Ha mápio la kuña ñemuñare, mápio la kuña onase akue. Péango ha'e Yeshua ha Masías. Ha ma mba'éicha héra akue isy, isy héra akue Miriam, heta oikuaa chupe Mariano. Ha ma piko pe María, ma piko pe Miriam? Miriam ko ha'e peteĩ kuña judía. Ha'e ndaha'éi católica, ha'e ndaha'éi evangélica, ha'e ndaha'éi mormón, ha'e ndaha'éi testigo de Jehová, ha'e ndaha'éi avave grupo pegua, ha'e peteĩ kuña judía. Ocho día haguépe oraha imemby ocircuncidaka. Ha upéva ko judía añoiténte ojapo. Católica ndojapói, evangélico ndojapói, mormonkuéra ndojapói, otro grupo mayma oĩva che ndaikuaái mávapa la ojapóva. Che akãmotĩmbáma pero nunca nahendúiva la otro ojapóva péva. Ha'éko peteĩ judía-pe. Ha Yeshua ko onase akue Belén de Judápe, descendiente del rey David. Onase akue Belén de Judápe. Ha'éko judío. Ha'e judío. Upévare pe kuña Samariaguándi iñinteresantetereíko la oñemongetárõ guare hendie, he'i chupe la salvación ko ou de los judíos. Ha Jesús ha Hamashiach mismo ha'e judío. Ha he'i chupe pe kuña Samariagua akue, Orénko la roñembo'e péicha romomba'eguasu hag̃ua Ñandejára. Ha mba'épa he'i chupe ñane Santo Maestro? Ñane Santo Maestro ko he'i chupe, Peẽngo pemomba'eguasu peikuaa'ỹvape. Ha upévango ko'ág̃a la hetave oiko a la hénte ko omomba'eguasu pe oikuaa'ỹva. Ha Jesús ha Masías he'i chupe, Péro oréngo romomba'eguasu roikuaápe, pórke la salvasión ko ou de los judíos. Entonces, ñande ñamañárõ hína la Ñandejára kuatiañe'ẽme ha ojehaihaguéicha hese upéicha jajeroviávo Ñandejárare, la ñande vida okambiáta ha ñañandúta ñande pype pe y opupúva añetehápe. Ñande jahecha hína aja ke Génesis capítulo 3 versículo 15 péicha Moisés oescribi akue ko kuimba'e kuáre, ñane Santo Maestro-re, ke ha'etaha kuña ñemuñare ha ke opyrũ'arã mbói akã ári. Ha jahavévo otro libro-pe ndekatúiko aja uno por uno ja'epa, hetaiterei parte, o sea casi la mayoría ngo oñe'ẽ Yeshua ha Mashiach-re. Éxodo capítulo 12-pe ñande jatopa aja pe ovecha Pascua pe Pésah jave ojesacrifica akue osẽ hag̃ua hikuái Egipto-pe. Upévango ha'e avei ñane Santo Maestro símbolo. Pe huguy ñeñuhẽ rupie pe ovecha, upéva ome'ẽ chupekuéra pu'aka osẽ hag̃ua Egipto poguýi. Upéicha avei ñane Santo Maestro oñuhẽ va'ekue la huguy, ñanenuhẽ hag̃ua angaipa poguýi, ñanenuhẽ hag̃ua ko sistema kóva poguýi. Levítico capítulo 4-pe heta mymba avei oñuhẽ hikuái huguy, omopotĩ hag̃ua angaipa. Ha umi animal umía, umi mymba mimi ojejuka ha oñuhẽva huguy, Jaochakáma ñande hína ke outaha peteĩ oñuhẽva huguy ñande rayhupápe ikatu hag̃uáicha ñanemopotĩ angaipái ha jaha hag̃ua pe tape porã anive hag̃ua jaha pe tape ikarẽmbávape jaguata. Número capítulo 5 versículo 11-pe oñe'ẽ ñande peteĩ ména icelósova. Péa pe léi osẽva upépe ha'e avei símbolo ñane Santo Maestro rehegua. Ha ã kósa ñande jahesa'yjórõ ha jajeporeka añetetérõ Ñandejára kuatiañe'ẽre, jatopáta mba'eichaitépa ha'e ñanderayhu. Ñanderayhueterei ha mba'eichaitépa osakrifika pe ivída ñanderehehápe ha omano ñande vése pe kurusúre. Jahave amotyla jatopa serpiente de bronce, capítulo 21 de Número, versículo 4. Pe mbói upéva ojehupírõ guare kurusúre pe ha'anga, pe yvyráre pe ha'anga, upéicha avei ñane Santo Maestro ojehupíta kurusúre ome'ẽ hag̃ua ñandéve pe tekove opave'ỹva, ojerovia aie hese. Deuteronomio capítulo 18 versículo 18 pe ko osẽ pe profeta oñe'ẽ ñande aje Moisés mismo oñe'ẽ ahí upépe ha ohai avei oheja ñande kuatia ojaheipyrépe jalee hag̃ua ke Ñandejára omboutaha peteĩ ñande apytégui omopu'ã peteĩ profeta, peteĩ Ñandejára rembiguái. Ha he'i Ñandejára, Tupã Ñandejára he'i ke ijurúpe omoĩtaha iñe'ẽ. Ha péape Ñandejára rembijokuái pe profeta péape ñande ñahendu'arãha. Ha maymavakuéra nohendúiva pe profeta péape he'íke un día ñañepresenta ha'óra Tupã Ñandejára renondépe ha'e ojeuréta ñande cuenta, oporandúta ñande mba'éicha rupípa ñande nañahenduséi va'ekue ko profeta kóvape, mba'éicha rupípa ñande ndajajeroviái hese. Ojeuréta ñande cuenta he'i. Eguatamína. Eguatamína un día ñande ñañepresentáta Tupã Ñandejára renondépe ha oporandúta ñande ehendúpa nde ko profétape ha'e. Ha'e ombou ikatu hag̃uáicha ko mbo'ehára imarangatuetéva ñanembo'e pehendahaichaite. Mba'éichapa ñande Tupã Ñandejárape ogusta ñande jaguata ko mundo ape ári? Mba'éichapa ñande jareko jerovia añetetéa hese? Ha péa pe mbo'ehára añetetéa imarangatuetéa ou va'ekue ojapo. Ha he'i ñandéve ke nañahendúirõ pe profeta péape oje'uréta ñande cuenta hendy'i péa. Isaías capítulo 11 osẽ un día outaha kóva ko Mesías como rey. Isaías capítulo 53-pe osẽ pe tembiguái oúva osufri hag̃ua ñanderehe, el siervo sufriente. Jeremías 31, 31-pe osẽ de que outaha ojapo ñanendie teĩ nuevo pacto ha'e rupie Ñandejára. Ezequiel capítulo 37-pe osẽ ahí ñande rey venidero ha'e. Miqueas capítulo 5-pe oñe'ẽ ahí ñande. Hetaiterei parte-pe, los Salmos, Ley de Moisés, los cinco libros de Moisés-pe oñe'ẽ ñande ko Mesías kuáre. Ha upéare, upéicha rupíngo osẽ pe Juan capítulo 7-pe, versículo 37-pe la ojeroviáva che rehe. Capítulo 7, verso 37-pe he'i péicha, En el último gran día de la fiesta Jesús se puso en pie y alzó la voz diciendo, Si alguno tiene sed, venga a mí y beba. El que cree en mí, como dice la Escritura, de su interior correrán ríos de agua viva. Pe aty guasu oikórõ guare Jerusalénpe, Fiesta de los Tabernáculos, upépe Jesucristo, upépe Yeshua HaMashiach oñembo'y ha hatã oñe'ẽ chupekuéra he'i, Oimérõ añetehápe pendeuhéi, peju che rendápe ha pey'u. Pejeroviárõ, perekórõ pejerovia che rehe, he'iháicha, pe kuatiápe ojehaiháicha, pende retepy rupie osyryrýta, opupúta ríos o de agua viva. He'i ke osyryrýta, opupúta pe y oikove añetetéva. Upévare ko iporã ñande jaguapy ha ñapensami. Ñakalkula porã hese mba'éichapa ñande jerovia jareko ko Mesías kuáre. Añetehápepa pe Escritura-pe ojehaihaichaite? Oimérõ pe Escritura-pe ojehaihaichaite ñande jareko jerovia hese, pe ha'e añetete la okambiáta ñande vía. Okambiáta ñande rekove ha jarekóta esperanza pe tekove opave'ỹare, pe vida eterna-re. Upearãngo ñande jasegi hína ko Ñandejára kuatiañe'ẽ. He'íngo mbo'ehára Saulo de Tarso, mbo'ehára Pablo ngo he'i, Hecho pe oĩ ojehai hese de que ha'e he'i hague poenkomenta la Ñandejára ñe'ẽme. Ikatu arãha penemopu'ã ha ome'ẽ herencia peẽme g̃uarã con los santificados. Che ponkarga ko Ñandejára ñe'ẽme he'i. Pe Ñandejára ñe'ẽko penemopu'ãta he'i. Ha ome'ẽta peẽme avei herencia. Herencia he'ise que oĩ peteĩ cosa ñande jarrecibíta. La gente oipota la herencia. Oipota la herencia oheja chupe ijabuelo, ijabuela, oipota la herencia oheja chupe itúva, isy, o peteĩ itio iplataitereíva. Siempre la gente oipota oheja chupe herencia. Pero Ñandejára oreko ñandéve g̃uarã peteĩ herencia opave'ỹva. Ha péa pe herencia-pe ikatu hag̃uáicha ñande jarrecibi, ikatu hag̃uáicha ñande jaike upépe, ñande péa pe herencia ome'ẽ ñande la Ñandejára kuatiañe'ẽ. Péa la ome'ẽta ñande la herencia. Pueblo de Israel osẽkuri Egíptogui. Marã ha'ekuéra Ñandejára onohẽ chupekuéra Egíptogui. La objetivo ha'e oike arãha hikuái la iñerénsiape. Ñandejára opromete akue Abraham, Isaac y Jacóbpe. Ha'ekuéra oike arãkuri en la tierra prometida. Ñandejára ja opreparapáma chupe pe herencia. He'i que pépe oĩha kamby ha eirete osyryhápe. Pépe omoingéta chupekuéra. Enterovéva José, enterovéva oikese péa pe lugárpe. Péro ha'ekuéra ndoikéi pe herencia péape. Heta oĩ la ndoikéi akue. Mba'érepa ha'ekuéra ndoikéi? Pórke ha'ekuéra Ñandejára ikatu hag̃uáicha omoinge chupekuéra ogueraha chupekuéra pe mónte Sinaípe. Ha pe mónte Sinaípe Ñandejára ome'ẽ chupekuéra palávra de vída, palávra oikovéa, palávra orekóva podér omoingévo chupekuéra péva pe erénsiape. Ha ha'ekuéra he'i ke odesecha hague pe palávra péa. Aníkena ñanderehe upéicha avei oiko. Pórke la hesekuéra oikóvango he'i la ñande ñanembo'ehára Pablo de ke ha'eha ehémplo ñandéve g̃uarã. Aníkena ñande jasegi Ñandejára ñande ñapensaháicha ha ñande ñandegustaháicha. Jasegíkena Ñandejárape pe ikuatiañe'ẽme oĩháicha, pórke upéva añoitéko la ñanemoingéta hína la péa pe erénsiape. Péa añoitéko la ñanemoingéta pe tiérra prometídape avei. Entónse ñande jahechárõ aja ke ha'ekuéra heta ijapytepekuéra ndoikéi akue he'i, pórke omboyke hikuái pe ñe'ẽ ome'ẽ arãha chuekuéra vída, omboyke hikuái pe ñe'ẽ ome'ẽ arãha chuekuéra pe erénsia. Ha upévare ko ñande ñañantende porã mba'épa he'i la Ñandejára kuatiañe'ẽ, mba'eichaitépa oĩ ojehai, ha upéicha jajeroviárõ ñane Santo Maestro-re he'i ke ñande retepýpe opuputaha pe y oikove añetetéva. Ha la péicha jahesa'ỹjove jahávo la Ñandejára kuatiañe'ẽ he'ẽtevéngo la iretéi añetehápe he'iháicha pe salmista. Bueno eno, bueno che ra'y, ñande ñañemongeta jeýta ótro ocasiõme, porque jaha jeýma jaka'api. Jaháke jaka'api, re'usérõ avati tupi. Entonces jaháta jaka'api'imi jey ha otokávente jaguapy jeýta jaterere ha ñañe'ẽ Ñandejára kuatiañe'ẽre he'ẽve ha'e iretégui. Ta upéicha. Esto fue Palabras de Vida Eterna. Para cualquier consulta sobre el tema que hemos tratado hoy, comuníquese con nosotros al 0981 60 46 77. Bendiciones y hasta pronto.